bazirhawuzelela ukufa ne. Hayi kabi ndaqala ndizowususa kodwa ndiqale nto ndiyazibona apha ecaleni, ndizibona apha emacaleni kwento yale kwesibathu uqubuluka kule veki ephelileyo ne. Hayi wakukudala ngolukile ndiyakhumbula. Ndiyabona nam kodwa so ndizayijikisa intloko yakho ne. Ndizaqala uba siyijikise then ke ngoku ndijonge intloko yonke uba ithini. Ndijonge ubheka phambili, ubheke phambili ke. Yabona ngoku ndingaqala ke bese ndizifakile isprayi soba ndizibulale ezi ntwala ne. So ngoku ndifuna ubona uba azibekanga amaqanda na. Uyayibona le yalapha iwabekile amaqanda, jonga nanke mancinci apha kwendawo. Ndiyayibona enye apha, nantsi nazibeka amaqanda nayo. Yazi mandithini, mandiqale ndiqale uyisusa, uzisusa ezi ntwala ngoba kaloku ingathi mninzi umsebenzi ebandile uwenza, andiphethanga gloves zam ne. So sithambisa nge-lice protected spray ndenzela uba ndingafumani iintwala ezo ne wena onazo. Then ke uqale ndithi nanga amaqanda wazo kule ndawo nantsi enye into. Ngamanye amaxesha iintwala azibonakali ngenxa yobukhulu bazo, ne. Maqale ndisuse le ndiyibonayo. Nantsi uyayibona idaka njani kodwa ifile yona. Then ndizobrasha apho senzela uba zibeka amaqanda aphume, uyaqonda. Uyabona aphuma amaqanda, ntetha uba azibekanga
sesimo.